Rom a lian 10, a neu 17. Rom a lian 10, neu 17. Lai Siangtho pen kei zat pen hih NIV hi in ah, tua pen nidang a 77 kum a a kilette a tamzaw kei, ken inn ah ka zat hi in ah, ahi zong hih lam kong pai ding ciang ah van gik ding le lawmten zong hong vaikhak ahih ciang tua kong puak tawh hih zang kawm pah lel ning ei ka ci in ah, hih tua kong zat ding pen ZIV hi mawk in ah, kammal pen a na kibang lo hon khat zong nam, ahi zong in ah tua ka zat Lai Siangtho i cih hong sim ding hi. Rom a lian 10, a neu 17. Tua bang ditdetin tua thupuak zakna panin upna piang a, Khrist thu tungtawnin tua thupuak a kiza ahi hi. Khatvei hong sim lai ning. Tua bang ditdetin tua thupuak zakna panin upna piang a, Khrist thu tungtawnin tua thupuak a kiza hi. Simkhiat i Topa kammal i tan ciat a ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. In ah tua kei zat Lai Siangtho sung bang ah pen upna i cih pen zakna panin upna piang a, zakna i cih pen koi pan hiam cih, Pasian kammal pan hi ci. Pasian kammal pan hi ci. Hi in ah upna i cih pen hiah Rom a galkapte in ah a zat mahmah uh. Amau Rom a galkapte in a zat uh pen gal kidalna thaltang, lengte a dal nading in ah lum tawh amau hih Paul in ah na genteh a, tua hih dawimangpa hong khemna tuamtuamte kidal nading pen lum, amau thaltangte lum tawh dal ding a cih mah bangin ah, ei a dingin ah, Pasian tate a dingin ah i kidal nading, dawimangpa kapna thaltangte i kidal nading pen hih upna tawh a kidal ding i hi a. Tua ahih mah bangin ah Efesa lian 6 neu 16na ah, meikuang thaltangte na dal nadingun upna lum tawi in ci. Tua lum pen upna tawh hong genteh mah bangin ah, hih meikuang thaltang dal nadingin ah upna lum tawi un ci. Tua khit ciang Peter masa lian 5 neu 9na ah, upna tawh kipin ci. Upna a kipin dawimangpa na nial un. Dawimangpa pen bang tawh nial ding hiam cih leh upna tawh nial ding. Dawimangpa na nial un. Tua in ah, tua upna i cih pen Hebru lian 1, a neu 1na, lametnate ah lungkimna. Amen. Upna i cih pen lametnate ah lungkimna. Tua upna mah tawh neu 6na, Hebru lian 11 neu 6na ah, tua upna lo tawh Pasian kilungdamsak lo. Pasian lungdam nading pen upna, muanna tungtawn man Pasian lungdam bek. Tua hi ciang i nuntakna Pasian hong lungdam photphot leh i nuntakna gualzawhna ngah ding cih tua upna tawh kisai in tuni in ah i pulak nuam a. Tua ahih man thulu dingin ah Pasian kammal tungah a kilam gualzawhna. Pasian kammal tungah i up ding pen Pasian kammal. Tua i nuntakna i lam ding pen Pasian kammal tungah a kilam gualzawhna cih thulu pia nuam hi hang. Nambat khatna, upna pen nam thum om hi. Upna pen nam thum om. Upna pen nam thum om in ah, nam khatna ah lungsim theihna tawh upna. Kawlpau in ci leng, ဦးနှောက် အသိအားဖြင့် ယုံကြည်ခြင်း. Upna veve hi napi in ah lungsim theihna tawh upna. Tun den a hiah i siapa in a gen, hih Malaysia gam a tamada pa a min pen Rajik ci a. Rajik i cih pen tun thu ngetsak in ah kumpi taktak hi cih pen in a um hi ve. A um hi man a thu i ngetsak in. Ahi hang tua zong kei man mu ngei lo, thu i ngetsak hang mu ngei lo. Ahi hang kumpi ahihna pen um. Tua bang upna pen lungsim theihna tawh upna hi a. Tua bang teng mah in ah ei Kawlgam, den in ah i thungetna Kawlgam ah nopna daihna om ding cih i Kawlgam suahtakna ding a na pankhia pen Bogyoke Aung San in ah, Bogyoke Aung San zong i up takpi mah hi napi in a kuaman kimu ngei khol lo hi. Tua bang lungsim tawh theihna tawh upna pen kuate i upna hiam cih leh dawimangpa, dawite i upna hi. Tua hi ciang a, tua upna ciang lel tawh ei bangin ah i nuntakna, nuntak tawntungna ngah ding. Tua khit teh i nuntakna gualzawhna, tua ciang lel tawh a ngah ding hi leng eite sangin ah kuan ngah zaw ding hiam cih leh dawite in ngah zaw ding. Dawite in ah Pasian Tapa cih pen tel lo mahmah in lau in lingliang hi ci ahi ve. Ei zong tua i theih hang, tua ei pen bel Pasian, Pasian, Emmanuel Pasian ci-in ah, ei pen awlmawh nai lo ahi ve. I ut ut in kiom lai-in ah patau nai lo, tua theihna ciang lel tawh hi leh eite san kuan vantung gam ngah zaw ding hiam cih leh dawite in ngah zaw ding a, ahi hang tua theihna ciang lel tawh gupna lah kingah lo, i nuntakna lah gualzawhna kingah lo hi. A nihna, upna ah bang hiam cih leh leitung i nuntakna adingin ah Jehovah Jireh Pasian i cihcih, Jehovah Rapha Pasian i cihcih, ei adingin ah i sum khempeuh, i kisapna khempeuh hong sik, i nat ciang i damna hong pia, hong ompih, hong makaih tawntung, leitung i nuntakna ciang ne, nik le, silh le ten, an le tui dawn, an nek tui dawn hong pia, silh le ten hong guan, inn le lo hong guan i Pasian, tua ciang bek ading zong upna om hi. Tua ciang bek a zong upna pen, tua pen leitung nuntakna yayi loka adingin ah hih leitung i nuntakna bei leh tua zong, tua upna zong pen a bei ding hi pah lel. Tua hi ciangin ah tua i upna adingin zong hih leitung i nuntakna dingin Pasian in ah hong sik hong pia mah hi. Inn le lo hong pia hi, sum le pai hong pia hi, cidamna hong pia hi, i kisapna khempeuh hong pia i Pasian hi mah a, tua tungtawn mah in zong gualzawhna tun bang, hih lai bangah tun, hiah, gam thumna bang a sawm tam mahmah ding mate, a sawm vive ding, a naupang vive bang tawh kithuah pian ci leng. Tuni-a pawlpi hong kihapte lak bangah tangval li le innkuan khat in ah, tuate a sawt lo mah nau zong nei kha ding, tua pen upna mah tawh kalsuanna uh hi kha ding ahi ve. Hia lai pai ding cih khawng hi ding ah, tuate bang pen hih lai panin ah thungen in ah Pasian um in ah, tua i thungetna Pasian hong dawng takpi a, gam thumna i tun khit ciangin ah, tua gam thumna tun nadingin ah thu ngetnget a kul nawn diam cih leh kul nawn lo hi, kul nawn lo hi. Gam thumna tung khin hi ve hang. Mah tawh, tua khit ciangin ah i nasepna ah, i daupaina i lawhcin nading cih, i kisapna sum le pai, tun ah dena i thungetna tun crusade bawl ding, crusade bawl ding a kisam bang, sum le pai kisam tua ngen ding, tun, ticket ei lamah no hia pen, tua ticket pen bang ci se nei tawh, ei lamah pen kansa me kici in ah Kawlpan lucky ticket, mate lucky ticket hi in ah, hih lah pen bang ticket ci se nei? Ha? Lucky draw, lucky draw, mate lucky draw. En, tua lucky draw te pawl kihi in ah, tua teng Pasian hong sik ding in ah zong khawng ding mate mimal in tha pia ding, khawng ding, sum le pai hong kising, hong kicin teh, hih crusade bawl ding in ah, tua crusade a mante crusade a ding in ah thu ngetnget a kul nawn dia? Tua crusade a ding thu ngetnget lai kul dia? He? Kul dia? Kul nawn lo. A hiang tua zong upna mah ahi. Halleluiah. Tua hi ciangin ah tua i vai khat peuhpeuh a dingin ah upna mah zong kinei a, tua upna tungtawn mah Pasian in hong gualzawhpih a, ahi zongin tua vai khempeuh i zawh khit ciangin ah tua a ding thu nget kul nawn lo. Ahi zongin ah i thungetna a maban a ding bang hiam cih leh, hih lai-ah pianthakna a ngah tampi Topa'n hong musak ding. Tua pianthakna a ngahte kip le kho in mailamah mi muanhuai, Pasian mizat a suah nading i thunget leh i maban i zop toh ding tua bek om lai ding a. A hiang tua crusade a dingin ah thu nget hong kul nawn lo ding hi. Tua pen, tua zong upna mah hi veve in ah, tua pen hih yayi loka a dingin ah upna hi a. A nunungah a thumna bang hiam cih leh, tawntungah a kip ding upna i lungsim khempeuh tawh Topa muan ding, up ding. Tua upna bek mah in ah i nuntakna, hih leitung i nuntakna bek tham lo, tawntung tawntung in ah Pasian tawh i omkhop tawntung ni dongin ah tua upna pen a kip ding hi cih a masa in upna nam thumte hong pulak nuam masa hi. A nihna ah, upna ei le ei kisittel kul hi. I upna pen tua dan in ah, i upna pen, aw, kei upna pen tua dan hi ei, a masa tawh upna maw, hih leitung ka nuntakna dingah hiam, tua hi kei leh a tawntung a ding upna hiam cih pen a nihna ah upna ei le ei kisittel kul hi cih tua gen nuam a ngei. Ei le ei i kisittel nadingin ah Korin nihna lian, Korin nihna lian 13na ah zong na gen a, Korin nihna lian 13, Korin nihna lian 13 a neu 5na ah, upna sungah na om uh hiam? No le no kisittel ciat un. No le no kize-et un ci. Upna pen, ho sia nang thei o. Ka upna bangci hiam? Hat ka hiam, hat lo ka hiam sia hong thei in, thu hong ngetsak in cih kul lo. Upna pen ei le ei kisittel ding. Tua hi ciangin tua ka upna pen kei bang dinmun ciang upna ka hiam? Tua theihna ciang lel upna ka hiam? Tua hi kei leh leitung ka nuntakna ciang lel upna ka hiam? Tua hi kei leh a tawntunga a kip ding upna ding ka hiam cih pen ei le ei kisittel ding. Tuni in ah, Paul in ah hong gen hi. Tua hi ciangin ah tuni in nekkhawm i hihna ah i pastor pan zong hong gen hi. Sisan, sisan limpua hi. Tua lenggahtui i dawn ding ciangin ah tua hih sisan limpua hi. Hih lenggahtui pen Pasian tawh kiciamna thak i ngahna na hi gige ahi ve. Ei pen a beisa in ah mawh nei mi, mawh nei mi i hi hang, Pasian pen itna tawh kidim Pasian, hehpihna tawh kidim Pasian, thuman takin a thugen Pasian in ah eite mawh, i tunga om mawhna tawh kituak in ah thu hong khen loh phamawh. Ahi zongin ah mawhna pen Pasian in mudah in ah, a hiang mawh nei mite Pasian hong it mahmah ahih manin, ei ama bawlsa leitung mite pen mawh nei mi in ei hong it lua mahmah ahih manin, tapa khat bekbek a neih leitung hong paisak a, si bang loin mawh mai lo ci-in ah, Jesu in a nuntakna mawhna thaman sihna, mawhna thaman, Rom a lian 6 neu 23na, mawhna thaman sihna pen Jesu in eite tang dingin hong thuaksak. Tua pen bang hiam cih leh, ei tunga mawhna Pasian in a muhdah mahmah mawhna khempeuh gentehna in ah, hih pen Pasian in a muhdah mahmah mawhna ci ni. Hih mawhna pen kua tung hiam cih leh kei tungah mah hi ve. Kei tungah om. Tua khempeuh pan hong tankhia dingin ah Pasian in a tapa Jesu, gentehna in hih ci ni, hih Jesu. Kei mawhna pen, leitung mi khempeuhte mawhna pen ei mihingte tungah om a, a hiang mawh nei het lo Jesu pen leitung hong paiteh Pasian in a muhdah mawhna khempeuh pen ei tung pan lakhia in kua tung suan hiam cih leh Jesu tung hong suan hi. Ciang leitung mite tungah mawhna om hia? Om nawn lo. Leitung mi khempeuhte mawhna om nawn lo. Tua thu hangin ah, tua Jesu in ah eite tang mawhna hong thuakteh a pumpi tawh liamna tawh kidim zihziah, a liamnate pan a sisan luangkhia in ah, tua sisan hangin ah Pasian in ah eite tungah mawh nei a hong mu nawn lo in ah, Rom a lian 10, a neu 10, a masa lamah bang ci hiam cih leh, tua sisan i up manin ah, tua sisan a luankhiat, tua eite mawhna tangah a luangkhia sisan i up manin ah dik kisakna kingah ci hi ve. Dik kisakna kingah. Tua sisan hangin Pasian muhna midik hi hong ciamteh. Tua in tua Jesu pen i san taktakteh eite in gupna a ngah hi pan. Dikna ngah nadingin ah lungsim sungah ki-um a, ahi zongin ah gup ngah nadingin ah kam tawh kipulak hi ci. Tua hi ciang kam tawh i pulak teh Pasian tawh kilem kik ta. Tua Pasian tawh hong kilemsak pen bang? Jesu sisan ahi. Jesu sisan. Tua hi ciang ah eite i hanciamna hang zong na hi tuan peuhmah lo in ah, Jesu i sepsa zawhsa nate in ei midik za ngah, sianthona ngah, eite i hanciamna hang hi peuhmah lo ahi ve. Jesu Khrist i upna hangin ah ei a siangtho khinsate hi hang. Tua hi ciang ah tuni in ei thu-um mite i siangtho nadingin ah hanciamciam a kul hi nawn lo. Tua hi ciang um ta leng um ta kei leh beisa kum 2000 lai-in ah Jesu in a sepsa a zawhsa, tua i theih teh bangci, aw hi mawk maw ci a, upna tawh i san ding hi ziau lel ahi. Halleluiah. Upna i cih pen tua ahi. A hiang a thuakte adingin ah a nuntakna a na piakhia in ah amau a thuakte adingin haksa mahmah napi in, ahi zongin hehpihna tawh upna hangin ah tua i san manin ah eite in dikna a ngah ahi ve. Halleluiah. Hehpihna hangin ei adingin ah kiphatsak nading mahmah om lo. A khawn khong a hong kipia kilkel, na up le ngah ding, na up kei le ngah loh ding hi lel hi. Tua hi ciangin ah i upna tungtawnin ah eite in ah gualzawhna a ngah i hih manin ah, tua adingin ah hanciamciam kul lo a, tuni in ah hih nekkhawm i bawlna khawng zong i tel mahmah ding thupi hi. Tua tawh kizom pak ding teci hong pang pak leng, kei pen 1980 kum a Zangkong unau chasat kituiphum kai ve. 80 kum a kituiphum. Tua leh 85 kum teh piangthak. Ka tuiphum zawh kum 5 khit teh piangthak pan kai ve. Tua thu damdam a ka tel teh, damdam a ka tel teh, aw, pawlkhatte in ah tun zong tui i kiphumna pen pianthakna pen a sakhak i sanggam, i naihuai, i u i naute, i pawlpi sung nangawn ah zong a om lai peuh om mawkmawk thei e. Tuiphumna tungtawn a pianthakna ngah hing cih khawng peuh a gen peuh om thei mawkmawk in, tua hi lo tui kiphumna pen i pianthak khit cianga i Pasian hong sawlna tungtawn a tui kiphum ding bek hi in, tui kiphumna pen bel pianthakna hi lo ahi. Tua hi ciah ei i siantho nading in ah, i dikna i ngah nading i hanciamciam kul lo in ah, ahi zongin ah a zosa Jesu i sepsa zawhsa na khempeuh le aman a nuntakna sisan hong buakkhiat pen eite in ah upna tawh i san ziau ding na hi lel hi. Halleluiah. Tua hi ciangin ah upna pen ei le ei kisittel ni ci-in ah Paul in hong vaikhak hi. A thumna ah, upna kipin i om laiteng dawimangpa in hong zet zo lo. Tua upna a kipin i om nak leh dawimangpa in hong zet zo lo. Matthai lian 24, a neu 24na mah en dih ni. Matthai lian 24, a neu 24na ah, a hangin Khrist zuaute le kamsang zuaute hong kilang ding uh a, a hih thei hileh teelsate nangawn a khem nadingun lim le na lamdang lianpipite bawl ding uh hi ci. Khrist a kineih mite le kamsang zuau theite hong om dingin hih hun nunungah tuate in ah hih a um khinsate nangawn lam a pial nadingin ah amau dawimangpa na hong sem ding hi ci ahi ve. Dawimangpa na sem ding. Tua hi ciangin ah ei a dingin ah dawimangpa in hong zet zawh loh nadingin ah upna ah kiptaka i om ding thupi. Upna kiptakin i om laiteng pen dawimangpa in hong zet zo lo ding. Tua hi ciangin ah dawimangpa pen lauhuai lo, lauhuai kelkel lo, upna kiptakin i om ding thupi hi. Sawltak lian 17, a neu 11na ah, hihte hangin, Paul uhte hun lai-in ah, hih Thessalonica pawlpite kiangah a tun ciangin, tua lai-ah a om pawlpite sangin ah, hih lai-ah, Sawltak lian 17 a neu 11na en dih ni. Thessalonica mite sangin Berea mite nampi tat zaw uh hi ci. Hih lai-ah nampi tat. Ei, i zakzak pen, ei Zomite pen thupha ngah mite i cihcih mate. Tua pen, ei thupha ngah mite nampi zaw, nampi na i cih pen bang hiam cih leh, Thessalonica mite sangin Berea mite nampi tat zaw uh hi. A hangin lawptakin thupuak sang uh a, Paul thugente a man mah ahi hiam ci-in nisimin Lai Siangtho a encian uh hi ci zen ahi ve. Nampi na hi lai Paul in a genna bang hiam? Nisimin Berea mite in ah Lai Siangtho sim, upna lamah kipin a dawimangpa khemna tuah loh nadingin Paul te, Paul uhte thugenna pen a man mah hiam, a man lo hiam ci a tel nadingin nisimin Lai Siangtho sim hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin upna, zakna panin upna piang a, tua ahih manin Pasian kammal tampipi i zak ding thupi, ute naute. Tua i zak theih nadingin Lai Siangtho sim ding. Tua ahih ciangin ah hih lai-a om sanggamte in zong Lai Siangtho i sim ciangin ah i zak nadingin bang ci ding hiam cih leh, i lungsim tawh sim lo dingin Lai Siangtho pen a gingkhia sim ding. A gingkhia i simte eima aw pen i bil tawh za in, tua i zakna tungtawn i upna hong thahatsak hi. I upna hong thahatsak. Tua ahih ciang Lai Siangtho i simte, hiah, om khik uh in lungsim ngaihsutna tawh sim lo ding inah a gingkhia sim ding. Ei simna pen ei mahmah in za ding inah tua i zak teh tua inah i upna hong thatsak hi. Tua hi ciangah hih Berea mite bangin eite nisim inah Lai Siangtho simna tawh i upna kipsak ding hi a, Lai Siangtho sim ding hi a. Tua hi ciangah tun hun nanung hita ahih cianga lai upna lamah kiptakin i om kei leh lauhuai mahmah. A beisa in ei pianna i Kawlgam pen gam khatna hi inah tua pen gam khatna a nihna tun hih lai tungtan tun gam thumna a hih lai bang kong tun teh, patauhuai si e ci kai ve. Tua hi ciang hih thu ka gen ding pen angtang mahmah kai ve. Halleluiah. Hih lai-ah UN card ngah khin tenah bangmah patau om lo. No hih lai na gen uh teh i pute ci ziau ve uh cin. Hei, i pute tu zingsang bang hia Mangno inah, ei, nuno, pute hong pai ei ci la, kita a chat kipia ziau in ci ta bang ta. Hih lai pute lau in, pute dalna ding bang kisam a hiam cih leh tua UN card mate, UN card nei ding. Tuate ko tua hong paite na ka passport uh hi na. A hiang tua lo, a mi khempeuh lau pen bang hiam cih leh hih lai-ah buluh theite mate, buluh theite a lau in. Tua pen hih gam nihna zong tua zong patauh huaisa kai ve. Tua ahih ciangin ah tua patauh ding a om loh nadingin ah tuni-ah i siamah nun, i siamah nu hong gen. Hei Bible bang kha study hun sungah hong gen. Emmanuel Pasian in tua Pasian tawh i om nak leh ei a dingin patauh kul lo. Late number 91na ah Pasian vangliatna nuai-ah bittakin a om, amah buk nading a nei mite i nuntakna ah a mai-ah mi 1000 puk a, a kimah mi 10000 a puk zongin ah ei bangmah ci lo ding ci hi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah hih gam nihna i tunna ah tu laitakin buluh theite pen om mah ding hi. Pasian tawh i om nak leh ei a dingin patauh kul lo. Tua i patauh lohna ding bang ci ding? Nisim in ah Lai Siangtho sim ding in ah Pasian tawh kithuah khawm ding hi a. Amen. Tua Pasian tawh i tonkhop khop nak leh tua Pasian tawh i tonkhopna ah tunin eite lam hong lak Kha Siangtho Pasian in, ei, ka tanu, ka tapa, tunin tua lamah pai kei o, tua ci do, tua sem do hong ci lel, tua tawh kithuah in lah aman lam hong lak ding in ah, i gamtat zia ding hong lak ding in ah, gilote kiang pan hong honkhia ding, a hong hukhia ding pen tunin i biak a nungta Pasian, eite tawh om tawntung i Pasian hi. Amen. Tua hi ciang ei dingin lauhuai lo hi. Tua hi ciangin ah tuni in ah Ezekiel sungah, Ezekiel 33na sungah galvilpa, galvilpa Ezekiel in galvilpa thu a gen mah bangin ah tua galvilpa pen ei tel dingin ah galkap sungah santari, santari ding ci-in ah, amau santari, amau tat khat om teh, sihdan kuana nautan om zong santari a leh a kikoih in ah, tua santari a dinna pen galte hong pai hiam, hong pai lo hiam cih a thei dingah santari a ding hi in ah, tuni in ute naute, kei tua santari a dinga patau ko, tangko dingah Topan hong sawl hi. Topan hong sawl hi. Tua hi ciangin ah hih gam thumna i tun nading mun, i lawp mahmahna munah tu laitakin ah bang piang hiam cih tua hong pulak nuam ing. Tu laitakin ah hih Zangkong kam laitakin Sia David Lai in ah Muko a a tennan piakna sungah a limah ka muh teh, tu laitakin hih Pasian kammal tungtawnin ah, Mate lian 24 a neu 24na ah i muh dingin i simsa tua lai om teh mun. Khrist min pua mite hong piang ding hi. Kamsang zuau theite hong piang ding ci mah bang. Tun America pen, kei pen Khrist ka hi cih pen a pulak pheupheu a thu a gen pen om hi. Ahi a, ama i thugenna tawh hong lak hi. Tu laitaka i manawh ding munah tua bang mi a om hi ta hi. Tua bang tu laitak pen a pawl lut tam mahmah ci hi ve. Pawl nei mahmah in ah tua pen miliante un nakpi takin hu in panpih hi ci hi ve. Ei manawh ding gamah tua bang a om hi ta hi. Tua bang hi ta. Tuate no na zaksa maw, tu laitak America kumpi tangkona bang. Hih America gam pen Khristian naingan mah bu, tapidaw gam hi lo hi, cih khawng pulak ta hi ve. Tua khit ciangin ah amau nidangah a sumtung khawngah "In God we trust" cih khawng pen amau hong phiat dih ta, numei lim khawng suang ta uh. Tun upadi thak khawng hong bawl ta in ah, numei le numei kiteng ding, pasal le pasal kiteng ding. In nungdiakah ka muh khat bang, pasal a thacing mahmah pen kitawp kei mawk uh ahi ve maw. Tua hi in tua pen hun nunungah a piang dingin Pasian langpanna hi inah i manawh ding gam pen bel lauhuai mahmah hi. A lauhuaite pen tua leitung danin ei a ding patauh kul lo. Ei a ding patauh kul. Ei a ding bang hiam cih leh Pasian tawh i tonkhop ding thupi. Halleluiah. Pasian tawh om peuh leng i tuntunna gam bang thu bang la piang ta leh ei a ding patauh om lo hi. Patauh om lo hi. Tua hi ciang ute naute, patauh lo ding. Tua i patauh loh nadinginah upna a kipin i upnate hangsan ta om nadinginah nisiminah Lai Siangtho sim ni. Nisim Lai Siangtho simin i upnate thatsak ding hi hang. Khai le a nunung lamah pai ni inah tua tungtawnah Daniel laibu sunga tua lai-ah Daniel-te i nuntakna le hi amau i lawmte thumte i nuntakna a inin tua tawh nunung lamah pai ding hi hang. Tuate zong amau nuntakna Pasian sungah kiptakin a omte bang ci, a nuntakna Pasian minthang le lai ve. Halleluiah. Amah bawlsia nuam a kumpipa nangawnin, ei, hih pate biak Pasian, hih mite sungah a nungta Pasian om taktak hi, om taktak hi. Tua Pasian min a minthan nading hi. Tua tawh kisai inah na ihkhak uh leh tuate pen ka balzan ding hi. A innte uh nin, nin kikholhna inn suak ding hi ci zen ahi ve. Tua kua a bawlsia kumpipa i tangko hi zen hi. Tua hi ciangah hih pen Lai Siangtho lui hun lai-in zong hih Daniel-te nuntakna a na omsa inah Daniel a lian 3-na en dih ni. A lian 3 a neu 12-na ah, ahi hangin Babylon gam khen uk dinga na koih Jew mi pawlkhat Shadrach, Meshach le Abednego-te in a thusim kei uh hi. Kumpipa aw, amaute in na pasiante na sem loin na phuhsa kham milim zong a bia nuam kei uh hi, a ci. Hih hun lai-in ah, Nebuchadnezzar kumpipa in a gamah thu khat bawl in ah tangko a, tong 9 a sang, pi 9 a zai milim bawl in ah, tua hih gamah om khempeuhte, mi khempeuh in hih milim bia ding cih pen thu khahkhia hi. Thu khahkhia in ah, tua pen a tua bang dawimangpa mizatte in ah hih bangah a nungta hih mi thumte pen a lehhek nop manin ah, ahi zong hih thumte in ah amau i hih ngei bang dan mah in ah amau nungta lo, awlmawh se lo. A tangkote in tangko amau a hih ding bangin ah Pasian tawh a kizopna khiam lo. A man ding bangin ah, a nuntak ding bangin ah nungta hithiat lel a. A neu 17 pan 18-na, 17 pan 18-na, pum meikuang lai sungah, kuang lai sungah hong kikhul leh tua pa in a na ka sep uh Pasian in kote hong honkhia. Tua pen bang hiam cih leh amau hih tua bangin ah lim, tua milim mai-ah a bia lote pen meiphual sep dingin ah tua lai-ah khul ding ci-in ah amau a thu khahkhiat uh in ah, a hiang hih thumte, Shadrach le Meshach le Abednego-te in amau tua pen awlmawh se lo in ah Pasian a biak ngei bangin ah pongman in bia lel uh a. A hiang hih pen a lehhek nuamte in kumpipa kiang a gente, kumpipa heh lua mahmah ahih manin ah tua teng pen mihat mahmah teng mansak, khihsak, khihsak in ah hihte pen tua kipan ah mei a zahsak hi a sa dingin ah hih unla, tua la khul un ci-in ah mihatte khihsak in tua a zahsak hi a, a sa zaw ahih khit a tua la a khul leh a khulte nangawn pen tua meisa lua in ah hullum ci zawzen ahi ve. Hullum. Hullum in ah tua thum teng pen mei sungah khuh tung in ah tua mei sungah a tun uh, a tun uh pen kumpipa in bang a ci tam a et leh a tua mite pen nuamta vakkhia lel uh. Suakta takah vakkhia lel. Amau thum hi napi in kumpipa muhna li pha hi ve. Kumpipa nih muhna li pha. Amau tua ma deuh in hihte bangin ah bang ci hiam cih leh kumpipa kiang, kumpipa aw, tuni in ah ka biak ka Pasian un hih meiphualpi sung panin ah hong honkhia zo mahmah ding hi. Hong honkhia loin a om phial leh zong ko sili in ah na milim pen bia ngei kei nung cih upna kip ah om hi tua. Tuni in ute naute tua upna a kisam ihi hi. Tua upna a kisam ihi hi. Bangzah tan buaina om mah taleh, siatna om mah taleh, hihte i upna bangin ah kiptakin i om nak leh ei a dingin ah bangmah patauh huai lo. Ahi zongin ah den in ah kong gen, upna nam thumte laka theihna ciang lel tawh, mi in Pasian hi, Zomite khempeuh tapidaw hi cih ciang lel tawh i om nimnem le a min pua ciang bek tawh hih lai-ah kisuakta lo ding a, i ut a i ut kei zong tun a tung khinsa na hi. Hih Malaysia zong tun a tung hi, buluhte tawh a kithuahthuahte hi hang. Tua ahih ciangin ah tua bang a om loh nadingin ah i leitung nuntakna ciang bek lo in Pasian pen telpih a tel a, tua Pasian bek mah hi ka belh ci a, Pasian bek mah tawh i tonkhop nak leh hih Daniel sunga hih lawmta thumte meikuangpi sunga Pasian a hutkhiat mah bangin ah eite Pasian a ompih lel ding hi. Ei a dingin patauhhuai a, patauhhuai lo hi. Ei a dingin patauhhuai lo. A hiang i phut ding na ahih teh tua pen theikhol in ah i nuntaknate a hun hoih lai-in ah kipuahpha ni cih pen tua pen ka gennop bulpi pen hi. Tua ahih ciangin ah tua patauhna pen kei hiang pai in ah Pasian hong gensak, hong gen kei mawk leng na to ciang tua khempeuh pen kei tungah mawhpuak om ding hi ci ahi ve. Ezekiel tungah kigen dan. Santarite in patauh, galvilte in a patauhna, gal hong paina a gen kei leh tua mite pen si dingin amau sihna pen ama tangko loh manin ah, aman thuak ding a, ahi zong gen napi-in a zuih kei uh leh pen ama tungah mawhpuak om lo ding hi ci ahi ve. Kei le kei ka kihutna hi lo in ah, sum le pai tampi a ka tu, ka ta, ka sanggamte in hih lai-ah sum le pai tampi bei a hong sapna uh a hun hi ding hi. Topa'n a hun hunin a hong lak ding hi, ci-in ah upna tawh kong kalsuan mah bang tuni-in ah hih lai-ah kong pulak nop thu pen upna sungah kiptakin i nuntak ding thupi hi. Tua pen bangci diam aw, kitona zong hi tuan lo in ah i mainawh, i ut gama tu laitakah a thupiang hi mawk ahih ciang tua pen i tuah loh phamawh. Lai Siangtho in a ci-in ah hun nunung ciangin ah Jesu a kineih mi hong om ding a, kamsang zuau theihte in thu hong gen ding a, thu um mite nangawn a pial, a upna pan a pial nadingin ah thu hong gen ding uh hi ci. A za ngei na mu diam? Tua ko pawlpi a literature director a sem Sia Am Tuithangte hi-in ah, nidangin ah Tuitang lui ah dawite om ci-in ah, amah a pianthak kei dai cia tua pen santat nuam ahih ciang amah va pai. Va pai in ah tuate dawite kiho thei diam cia, a ho thei mah ni ci-in. Tua leh tua bangci ho ding ci-in aman tua a cih tunga ahih leh tua dawite i genna ah dawite in hong pulak. Ko pen tu laitak nasep kipan nai kei ung a ci ci. Nasep kipan nai kei ung. Tu laitakin ah pulpit tung zangin thuman thutak pan thu um mite bangci pial ding cih ko dawite sungah tendan ka kipiak laitak uh hi a ci ci ahi ve. Pulpit hong zang ding ahi. Pulpit hong zang ding. Tua lai-ah Sia Am in na up kei lawmte hong na vaikhak lo, ama kam mahmah pan a gen. A tua dawite i gen ci mawk ahi ve. Tua pen i Lai Siangtho tawh kituak ahi. Lai Siangtho tawh kituak. Hun nunung ciang tua pen pulpit pana thugente in tua lampi pan a pial, thuman thutak pan, thuman thutak lulu danin ah Topa Jesu hun lai nangawn in ah Topa Jesu pen ei mite mawhna pan hong gumkhia ding hong pai mah bangin mihing bangin hong nungta in hong khang in, tuate nasep a kipat ding ciang tuiphum John in tuiphum tawh hi-in ah, tua pan Kha Siangtho tawh hong kinimte amah bangci zetna thuak dingin ah gamsung ni 40 kuan in ah, tua leh dawimangpa in, Pasian Tapa dawimangpa hong a hai dan, a kihtakhuai loh dan. Pasian Tapa nang, nang Pasian Tapa na hih leh ci-in Pasian kammal mah zangin ah biakinn sang tung panin ah tuak in, vantung mite in hong dom ding a, Pasian a bawlsa vantung mite lem khawng ci na zet ahi ve. Tua khit ciang nang a bang ciang antang ahih ciangin na gilkial lua mahmah ding hi, hih suangte moh suaksak in cih khawng a, Pasian kammal mah zang a, Jesu nangawn a zet dawite hi. Tua ahih ciangin tua bang Pasian kammal tungtawn mah in ah, a hih ding dan khat hong hi ding in ah, tua a hih loh nadingin ah Berea mite bangin ah nisimin ah Lai Siangtho i sim a, Lai Siangtho in ci ahih teh, Lai Siangtho a cihte bel zakhat zakhat up ding hi pah lel ahi. Upna i cih pen, upna i cih pen tun Sia Kham Bawi in a gen ngei, hiah, Doctor Yung Ki Chun a gen ngei, gentehna in tun hih lai bangah, hih lai bang hih guitar bang, guitar bang san, san in ah, Lai Siangtho in guitar pen vom hi a cih leh, i up ding leh i muhna tawh hi kei e a san hi cih cih ding lo in ah, Lai Siangtho in a vom hi a cih leh, aw, tua Lai Siangtho ci a cih ciang i up ding dan ahi ve, upna i cih pen. Pasian in a cih leh Pasian cihna bangah i up ding tua thupi hi. Halleluiah. Hun nunung hi ta hi, ute naute. Hun nunung hi ta hi. Pasian kammal tungtawna i nuntakna, i lama, i gualzawh ding tua thupi hi. Tua hi ciangah hih Daniel-te hun lai-ah Pasian umte pen kumpipan meikhukah khul mah taleh, tua la pen Pasian ompihna kilangin a kumpipa mahmah in amau i lakah a om hi a, a nunga pau a Pasian ta tawh kibang vo ci lai mawk a ve man. Tua tawh kipsak uh a cia man, tua mah inah amah mah in thu khangkhia inah, hihte Pasian pen a nungta hi. Hihte Pasian pen a man Pasian hi. Tua hi cian hihte Pasian kosiatna, gensiatna a neite pen ka sat zan gawp dinga, amau innte pen ninkholna mun suak ding hi ci zen a hi tua kumpipa. Tua pen ahihna pen bang, hih tengin upna sungah kiptakin a omte, hih milim biate nangawn inah kumpipa nangawn tua pan a pulak hi a. Tua hi cianah nang le kei pen i pianna, tua khuapi sungah khangkhia om ding, denai sanggampa bang, ei pau sana Kawlpau khong nuamsa in, Zanggam pana khangkhia zong i kha ding ahi ve. Zanggam pana khangkhia ding. Hih lai-ah Sia Piangte pawlpawl Kawlgam pana khangkhia, i khamlam thei lo ding. Ahi hang i theih nading inah i pu i pate i pianna pen khamgam ahi inah, i tua khanlawhna om lai tung bangah tua lai-ah kialkhate in a gen uh teh, tua khanlawhna lungdamna thu a ngah uh teh lawp mahmah inah, gospel paina vak kawikawi inah, amau a bombi a lawng pen uh bang a taw vang lel ci ve a nia. A tuttutna bombi khat bek nei ci ve hi inah, hai a nia vang ci ve. A tua mah tawh a sungten khawng kidawk in, tua mah tawh gospel pan hih bang pulpit khawngah a ding inah a thu a gengen ka hi uh ci ve. Inah i nuntakna lel pen tua hi lel inah sawt nai het lo, kum 50, kum 60 hun sung khawng hi lel in, ahi zong inah tuni inah hun kilaih ta a, ka pawlpi uh ah siapipa teng hong paite hong na dong un. America pana hong paite in, Australia pana hong paite in, ka gam uh ah nakpitakin thu hong ngetsak un. Biakinn hawm ta hi. Biakinn hawm ta hi. Khangnote biakinn tung lo hi ci inah amau patau mahmah ta uh a, ei tuate lakah a nungtasak kik ding Topan a deih hi. Halleluiah. Tua a nuntak kik nadinah ei pen mualkawm ken-lak paninah bangmah hi lo langah a zuan sakol pen a tai teh, a tai mawkmawk pen ko ka nei a, sakol tai pen ko kei cinah, ai ci tai thiangthiang pen ak tai cin, deihtaka hat a taite pen a zuan hi tai ve. Eite pen i nuntakna zuan inah hiah ken-lak mual-lak pana an nek dan ding, tui dawn dan ding, silh le ten dan ding a thei lote pen tun gam lian penpen munah Topa in hong puak ding a, tua pen Topa ngimna a nei ahi. Tua ngimna a nei Pasian tawh tuni inah i tonkhop ding kisam hi. Halleluiah. Patauh kul lo, lunghimawh kul lo. Tua i Pasian nungah ama lamlahna tel peuh leng tua lai munah nuntakna tui hong luang kik ding hi. A pukte a phong ding a Topa in hong deih hi. Halleluiah. A pukte a phong ding a Topa in hong deih hi. Biakinn a hawmte pen biakinn dimsak kik ding a Topa in hong deih ahi. Tua hi ciah Pasian ngimna ei kalsuan ding a, hih lai-a dawimangpa khemna, haksatna a tuamtuamte tawh Pasian ngimna susia lo ding hi hang. Amen. Susia lo ding a Pasian ngimna a tangtungsak dingte hi hang. Tuni in ute naute, nunungah Pasian ngimna a tangtun dinginah tuni inah upna lamah kitelcian nai lo i om leh, kei Pasian ta hing cih a kitelcianna, khamuanna a nei nai lo ta dinginah tuni inah gupkhiatna ni hi. Amen. Zakna pan upna pianga, upnate i kam tawh i pulakte gupna a kingah ahih mah bangin tuni inah nekkhawm i bawlna ah kei bangmah inah piangthak nai lopi inah hih bangin a nekkhawmna a kihel a zang khawng i om khak zenzen leh a hun om lai-in i nuntakna i upna kisittel pha ni. Sittel pha ni. Gupngah kitel setset in om ni. Tua khit ciangah tua banginah haksatna i nawt a, i nawt a, tua lai-ah hangsan takinah mikang mivom minam liante lakah Topa ngimna tangtungsak nadinginah tunin siate in hong pulak maikal sungah Spiritual Emphasis Week a cih mah bang tua pen bang hiam cih leh gupngah mi khempeuh pen Kha Siangtho tawh kidim ding hi. Halleluiah. Nidang inah Peter pen Jesu nung a zuih hun lai inah a lauhuaina tua, kei hih pa thei ngei keng ci la. Hi na, Jesu nang maw, ak thum vei khuan ma-in ah kei nong nial ding hi ci na. A hun a tun teh tua Jesu gen pen tel mawk in ah tua ciang lungsim kitamzan. Lungsim kitamzan in ah tua mun pan a Jesu a nungzuite kiangah, i maw, mite in ah kei bang hong ci mu uh hia, kua ci-in hong gen uh hiam ci a nungzuite tungah dong se ve. Dong in ah, tua leh, no ve leh kei kua hi hong ci na hi uh hiam ci-in. A dang pawlkhatte in tua dan a tel lo mawk, Peter in bang ci, nang pen Pasian, a vanglian Pasian tapa na hi ci. Oh, hih suang tungtawn ka pawlpi ka lam ding hi ci in ah, Pasian Jesu hong vaikhakna ah Jerusalem ah lungdamna thu leimong dongah, tena Timothy masa lian 2 a neu 4-na ah, Pasian deihna in bang ci, mi khempeuh in gupna ngahin thuman thutak a tel ding Pasian deihna hi in ah, tua ciang gupna i ngah, a ngah khitte tua pen leimong dongah ei teci in ah teci a pang dingte hi a. Ahi zongin ah tua leimong dongah teci pan ma deuhin Jerusalem ah vangliatna na ngak un, Jerusalem ah. Tu laitakin ei gup ngah khinsa khempeuhte tua lai-ah i phut ding munah hangsan takin om nadingin ah tun hong tung ding maikal ah Spiritual Emphasis Week ah Kha Siangtho tawh kidim hunte la dingah i hamphatna, ei a ding hong ki-e ciang tua hamphatna kihel dingah na nasepnate khawl in ah tua la kidial lel in Kha Siangtho tawh kidim in tua in ah hong thatsak ding hi. Hong hangsansak ding hi. Tua amaute hong nungzuite hong tua Jerusalem na ngak un a cite, amau tua ding a ngak un a thu ngen ngen, thu ngen inn tung khan thu ngen. Tua teh Kha Siangtho pen muh theih ding, zak theih ding, huihpi bang dan ah hong pai in ah tua khan Kha Siangtho tawh dim in ah, mi khempeuh pen Kha Siangtho tawh hong kidim teh kamtuam pau tawh pau in ah, a kamtuam pen mite hong thei khol lo. Ahi hangah tua lam minam tuamtuamte in amau pau ciatin za hi lel lai ve. Amau pen kamtuam pau in a omte in ah Pasian in a theihsak nopte theisak hi ziau lel. Ahi hang tua Kha Siangtho tawh kidim uh teh bang ci, tua tungtawn mah hangsan takin ah a zaksa thu, a theihsa thu hangsan tak pulak teh bang ci, tua lam na lamdang piang ta. Na lamdang piang ta. Tua na lamdang piang in ah amau mite pen amau nung zuizui in ah na lamdang a pian teh amaute pen thong sungah kikoih. Thong sung nangawn ah a hih ding bang un hi in ah amau Paul uh le Silate in bang ci, thong sungah Pasian phat hiathiat lel uh. Pasian phat lel hi. Tuni a Pasian i phatphatnate pen nidang hun ciang la ei a i zat ding, i nuntakpih dingte hi a. Pasian phat lel un, tua Pasian phatna tungtawn a thong i, zin hong ling in, innpite kisiah in, kongkhakpite a kikhihna kolte nangawn tolkhia ci zen ahi. Tua pen bang hang? Pasian nasem a kimat a chini pen a dihkai lo in ah, a iang a dihkai pen bang, ei pen Pasian phat ding. Pasian phat ding, Pasian bia dingte hi ta. Pasian phat, Pasian biak uh teh Pasian in amau i kihancipna teng pen suahtakna hong ngahsak lel hi. Halleluiah. Tuni in ute naute, tuni in ah galvil pan santari ding pai in ah gal hong tung hi ci in ah gen napi in ah amau tai lo in ah, kihem lo in, kikem lo in a om leh amau tungah siatna tung pen gal tangkopa i tangkona tungtawn in aman thuak lo ding, ahi hang tua tungtawn a sihna thuak le a sihna pen amau thuak ding hi. Ahi zong tangko ding pan a tangko kei leh amau a site bel a si lel ding, ahi zongin ah tangko ding pa tungah tangko loh manin mawhpuak om ding hi cih mah. Tu tungin ah hih Malaysia sum le pai tampi tak bei-in ka ta ka tu ka naute tengin kipawlkhawm hong sapna tung Topa hong lah thu pen hih Pasian a phuhsa ka pe a sanggamte kiang hong tangkosak pen upna lamah kiptakin ah om a, nisimin ah Lai Siangtho sim a, Lai Siangtho i simna tawh upna lamin tua upna tawh Pasian geelna i kalsuan nak leh Pasian lungkim mahmah ding, lungdam mahmah ding a, Pasian lungkim lungdamna nang i na deihna khempeuh Topa in hong kicingsak ding hi. I minam sungah Topa in hong lamtohna hong suak ding hi. I gamte kisiatnate tu laitakin ah, GB mipi in ah hong nawngkai sa mah teh, ei tungtawn mah in ah Topa in i gam hong puah ding hi. Halleluiah. Hun tomno sung hi mah ta leh ei pen kha lamah a zuante in ah Topa zia bangin ah i kalsuan nak leh i Topa hong lungdam peuh leh, hong lungdam peuh leh Pasian minthang ding a, hihte i biak Pasian pen i vengah tu laitakin ah sanggamte in Ei biakpiakna zah dong dingin ah hi mah ta kei leh, ei phatna biakna tungtawn ei a kisin kholkhol, a kisin kholkholte hi a, hih biakpiaknate pen i tuntun-ah phatna biakna tawh i nuntak a, Pasian tha tawh hangsan takin ah i nuntak a, mite i sim theih dingin ah Pasian kammal i suah nak leh Pasian in ah ei a ding i kisapna khempeuh, Mate lian 6 neu 33, Pasian gam le dikna zong masa in, tua le tua nate khempeuh hong pia thuah, Pasian hong piak thuah dingte tuate hi lel hi. I gam i lei a ding, i beh i phung a ding, i u i naute a dingin ah Kawlgam leitang, khamtung leitang a puah kik dingin ah tun hia lamah om siamna nei sum le pai nite in i gam na puahpuah ding a, ei lamte in ah a mainawtte in mainawt ni cih tawh tuni-in hih zah tawh hanthawnna hong pia nuam ing. Pulakna khempeuh biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen.